Hej, hej, witaj serdecznie na moim kanale Polka w Ameryce. W dzisiejszym odcinku na moim kanale chciałabym Wam poopowiadać, jakie są najgorsze aspekty życia w Nowym Jorku. Nie mieszkam tu już od 2 miesięcy, mieszkam teraz na Florydzie, natomiast stwierdziłam, że nagram taki odcinek, w którym po prostu Wam opowiem, co najbardziej uprzykrzało tutaj życie. Chociażby dźwięki, co od razu w tym momencie widać. Ale o reszcie opowiem w tym odcinku. Zapraszam serdecznie. Polka w Ameryce. Tak, więc faktycznie dźwięki to jest ta pierwsza rzecz, która rzuciła mi się w oczy po przeprowadzce. To znaczy tutaj też to zauważałam, że jest zawsze głośno. Natomiast dopiero przeprowadzka uświadomiła mi, jak dawno temu ostatni raz budziły mnie na przykład ptaki albo budziła mnie cisza, bo zazwyczaj niestety, ale były to, zazwyczaj niestety, ale były to albo jakieś karetki, albo pogotowie, albo głośna muzyka sąsiadów, no albo właśnie korki, jakieś klaksony, wiadomo. Także cieszę się, że akurat to jest fajny aspekt, że zmieniłam teraz swoje życie o 180 stopni praktycznie. Teraz mam zielono i cicho, a tutaj było betonowo i głośno. Natomiast to, że to jest betonowa dżungla, to absolutnie nigdy mi nie przeszkadzało, bo ja uwielbiam miasta. A jeszcze jak są takie na przykład budynki, te wszystkie gzymsy, te wszystkie detale. Pięknie się tu mieszkało, może tak, to jest akurat najlepsza część chyba Nowego Jorku, najlepszy aspekt życia tutaj, że po prostu tutaj nigdy nie jest nudno, że zawsze jest, coś się dzieje, że ludzie są tacy mega sympatyczni, kochani, też inteligentni, bo tutaj bardzo, wiecie, tutaj jest stolica praktycznie finansowa świata, więc tutaj żyją ludzie wykształceni na poziomie. No ale dzisiaj w tym odcinku chcę pomówić o tych słabszych stronach życia w Nowym Jorku, natomiast nie chcę, żebyście myśleli, że jak opowiadam o gorszych stronach Nowego Jorku, to oznacza, że nie kocham tego miasta, czy że nie doceniałam go, czy dlaczego tutaj zostałam, skoro jest tyle negatywnych stron życia tutaj. Ja po prostu kochałam to miasto, pomimo tych rzeczy, o których dzisiaj będę wspominać. Natomiast wciąż cudownie mi się tutaj żyło. To było jedne z lepszych prawie 9 lat mojego życia, bo po prostu tyle się tutaj nauczyłam, tyle jako osoba się rozwinęłam, tyle miałam tutaj przygód, niesamowitych wspomnień z tego miejsca. Na zawsze Nowy Jork będzie moim drugim domem. I kolejna taka rzecz, która jakby przeszkadzała trochę w życiu w Nowym Jorku, to oprócz dźwięków i oprócz właśnie tego, że byłam budzona karetkami na przykład, to też niestety, ale muszę powiedzieć, że jest to koszt życia tutaj. Nowy Jork ogłoszono najdroższym miastem w 2022 i faktycznie jak tutaj ludzie przyjeżdżają, to nawet mówią, że da się zauważyć tą różnicę nawet w cenach między Nowym Jorkiem a takim na przykład Paryżem, czy Londynem, czy nawet Kopenhagą. Też miałam takie osoby, które właśnie przyjeżdżały z Kopenhagi i mówiły, że tutaj nawet jest drożej niż tam u nas. Także faktycznie jest tutaj bardzo drogo, przez co też trzeba nieźle zasuwać na to, żeby móc się tu utrzymać. Już to opowiadałam w odcinku na temat moich obserwacji po pierwszym miesiącu życia na Florydzie. Natomiast to, co zauważyłam, bo ja wcześniej nigdy nie mieszkałam w innym mieście, w innym miejscu, to zawsze był Nowy Jork, odkąd przyleciałam do Stanów. Więc ja nawet sobie nie zdawałam sprawy, że na przykład moje mleko kosztuje tutaj $7,5, a na Florydzie kupuję to samo mleko w tym samym kartonie za $3. Także ponad dwukrotnie po prostu niższa cena. Teraz jestem tutaj na Park Avenue i akurat jest taka kolekcja, będzie rzeźb kobiet wykonujących różne sporty.
Także zaraz koło tego przejdziemy, będę Wam to pokazywać. Mam całą listę zresztą, tutaj jest, no jesteśmy na 38 ulicy. Mam taką listę zresztą, zaraz wyciągnę z rzeczami, o których chcę dzisiaj mówić, jeśli chodzi o najgorsze aspekty życia tutaj. Kolejnym takim aspektem, który możecie pomyśleć, że to jest rzecz pozytywna, dla mnie to jest negatywna akurat, bo ja uwielbiam prowadzić samochód. Ale taką rzeczą kolejną jest to, że tutaj nie opłaca się mieć samochodu, jeśli się mieszka właśnie na Manhattanie, tak jak ja mieszkałam, ponieważ z parkingami jest problem. I nawet jeśli albo płacisz tam, nie wiem, $400–500 miesięcznie, żeby mieć ten parking, albo musisz się liczyć z tym, że niestety, ale często właśnie spędzisz długi czas szukając parkingowego miejsca na przykład, albo musisz się też liczyć z tym, że na przykład będziesz dostawać mandaty gdzieś tam za stanie w okolicach hydrantu na przykład. Coś mnie tak ta kamera dzisiaj gubi, może przez okulary przeciwsłoneczne. Tutaj mamy pierwszą tą rzeźbę dziewczyny śpiącej na piłce. Carol Forman, jeśli czytam dobrze. No i właśnie dla jednych to jest pozytywny, a dla innych negatywny aspekt, że tutaj raczej ciężko z samochodem się żyje. Musielibyśmy płacić albo duże kwoty za jakieś prywatne parkingi typu $400–500 miesięcznie ekstra, wiecie, do tego jeszcze ubezpieczenie, do tego, nie wiem, rata za samochód na przykład. To trochę tego jest, więc trzeba się liczyć albo z bardzo wysokimi kosztami, albo właśnie dostawać też na przykład mandaty, jak się źle zaparkuje. To było takie uprzykrzające życie, a jak się z kolei nie ma auta, to też ciężko się przemieszczać na przykład z zakupami. Albo zamawiasz sobie online, ale wtedy przyjeżdżają Ci z kolei warzywa i owoce. Jakby dla mnie to jest, wybierają tak jak leci, a to trzeba dotknąć, zobaczyć. Wiecie, kobiety, które oglądają ten odcinek, wiedzą doskonale, że co jak co, ale warzywa, mięso, owoce to trzeba wybrać sobie samemu, żeby to było świeże. A tutaj nie ma też dużych marketów na jedzenie, więc z jedzeniem, więc to był też taki najgorszy, jeden z gorszych aspektów życia tutaj, że po prostu nie dało się kupić z takiego na przykład Walmartu, jak są na Florydzie, że kupujesz duże opakowanie i masz na zapas i zaoszczędzasz sporo na tym. Tutaj jak tak się kupowało, to albo się płaciło za dostawę do domu, no ale właśnie wtedy owoce, warzywa to nie zamawiałam już online, po tym jak musiałam po prostu powyrzucać trochę, bo albo jeszcze niedojrzałe, albo za stare już, także nie. Co dalej? Zaraz zobaczę sobie tutaj na swoją listę, bo po prostu cała lista rzeczy, najgorszych aspektów. Pomimo to oczywiście kocham to miasto, uwielbiam teraz tutaj przyjeżdżać i pokazywać je turystom. Natomiast nie jest to proste miasto do życia, dlatego pewnie mówią, nawet jest ta piosenka, że jeśli tutaj Ci się uda, to uda Ci się wszędzie. I coś w tym faktycznie jest, bo w takim jakby bardzo zróżnicowanym, różnorodnym, gęsto zagęszczonym właśnie mocno miejscu, to faktycznie jest wyzwaniem życie tutaj, takie normalne funkcjonowanie, do jakiego na przykład ludzie z Polski są przyzwyczajeni. O, jaka śliczna jest ta rzeźba. Będę chodzić tak od rzeźby do rzeźby i przy okazji Wam pokazywać. Wygląda jak prawdziwa kobieta, słuchajcie. Świetna jakość jest tego, niesamowite. Zaraz też jej muszę zdjęcie zrobić. Wow, patrzcie na tą, jaka piękna. Śliczna, wow. Jeszcze ja się tam odbijam, haha. No dobra. Kolejny aspekt życia w Nowym Jorku, już o tym, że jest głośno, już mówiłam, a jeszcze tylko powiem, że jeśli chodzi o te wysokie ceny, to jest o tyle ciężkie, że utrzymanie się tutaj po prostu jest ciężkie i wielu ludziom, ja pracuję co prawda w gig-to-gig ekonomii, więc nawet ja dla wielu pracodawców pracuję, więc ja już jestem do tego przyzwyczajona, ale mam znajomych, którzy normalnie pracują w biurach, a na weekend na przykład szukają sobie pracy, cały czas mnie gubi, nie wiem, chyba coś z moją kamerką jest nie tak, także przepraszam Was z góry, jeśli jestem jakaś nieostra czy coś. Będę obserwować, może czas najwyższy zmienić kamerkę.
I nawet moi znajomi, którzy pracują gdzieś w jakichś biurach, to też mi mówią, że szukają na przykład na weekend pracy w knajpach, żeby dorobić, bo po prostu ciężko tutaj funkcjonować przy tak wysokich czynszach za mieszkanie, gdzie ludziom prawie połowa, jeśli nie prawie, to praktycznie cała połowa, nie wiem, pensji na przykład schodzi na zapłacenie samego mieszkania. To jest kupa pieniędzy, słuchajcie. Dodatkową taką cechą Nowego Jorku jest to, tutaj kolejna rzeźba, dochodzę. Dodatkową cechą Nowego Jorku negatywną jest to, że ludzie tu są bardzo samotni. Nie wiem, czy pandemia to bardzo pogłębiła, czy tylko trochę, ale jest to faktem, że każdy tutaj pracuje, zasuwa i próbuje przetrwać i tak naprawdę ma się bardzo małe grono znajomych, o ile w ogóle. Słuchajcie, deszcz nie padał, nie wiem, czy widzicie te detale, ale to niby są takie małe krople deszczu, niesamowite. I to jest też część rzeźby. Przepiękne są te rzeźby. Wow. Także ludzie faktycznie tutaj, mam wrażenie, są samotni. Nie ma tej takiej kultury, jak na przykład była w Polsce, jak żyłam w Polsce, że no co weekend się spotykamy albo raz w tygodniu się spotykamy ze znajomymi na jakiś obiad, kolację. Czekajcie, zdjęcie tutaj zrobię temu. Na jakiś obiad, kolację, coś razem porobimy. Tutaj tak nie ma. Tutaj generalnie ludzie zamykają się w swoim po prostu światku i próbują przetrwać. Przejdę tutaj tak totalnie nielegalnie. Dobra, bo przeszłam do kolejnej. Patrzcie, tutaj jestem przy kolejnej dziewczynie, śpiącej tym razem na kole ratunkowym, dmuchanym. Piękne. Następna kwestia jest taka, że po pandemii, oprócz tego, że ci ludzie są właśnie tacy bardziej samotni, ale to chyba na całym świecie zjawisko, zaobserwowano to, to tutaj też, słuchajcie, jest brudniej i jest troszkę więcej bezdomnych, mam wrażenie. Bo w czasie, może też dlatego mi się może tak wydaje, że w czasie pandemii było bardzo czysto, bo nie było ludzi na ulicach, było bardzo czysto i bezdomnych trzymano w hotelach. Przeznaczono w ogóle pokoje hotelowe w całym mieście dla bezdomnych. Nie no, nie da się bez okularów. Mówię to już w którymś odcinku, że doradzam, żeby zawsze mieć tu okulary przeciwsłoneczne, ale nawet nie na słońce, tylko na ten wiatr, tak dający bardzo w oczy. Przejdę sobie na słoneczko na drugą stronę. O Jezus, jakie tutaj są piękne te rzeźby. Kolejne rzeźby znalazłam. To już Wam pokazuję. Tutaj pani sobie siedzi na piłce. Też jest mokra, to jest świetny efekt na rzeźbie. No jak prawdziwe ciało to wygląda, niesamowite. A tutaj w tle się wyłania Summit One. Czy tam na górze? To w jednym z odcinków tam Was z kolei zabrałam na taras widokowy. Dobra, idę dalej na drugą stronę. Tutaj przejdę szybko. Mam nadzieję, że mi się uda. Udało mi się. A tutaj z kolei jest pani. Tak. Na piłce też, ale już w ten świetny sposób. Wow. No śliczne, śliczne. Niesamowita jest ta, tak się nazywa ta artystka. Przepiękne to zrobiła, naprawdę. Na Park Avenue, między tak 38 a 33. A tutaj jak stoję, to z kolei się ślicznie Empire State Building wyłonił w całej swojej okazałości. Wietrzny dzień. Kolejny aspekt, który sprawia, że życie jest dosyć cięższe tutaj, to aspekt taki, że Nowy Jork jest starym miastem jak na amerykańskie miasta i też te technologie i rozwiązania są dość stare, więc jest mało unowocześnień i udogodnień typu proste windy czy schody ruchome gdzieś w metrze. I często się spotykam z tym, że przyjeżdżają do mnie turyści, których oprowadzam na przykład po mieście
I wtedy na przykład jak są z dzieckiem i z wózkiem, to widzę jak ciężko jest nam się poruszać. Miałam też taką parę, która żona jest na wózku inwalidzkim i zgłosili się do mnie, żeby zaplanować im ich wyjazd. To jak rozplanowywałam im indywidualnie ich wycieczkę do Nowego Jorku, to musiałam brać pod uwagę to, że ona jest na tym wózku, czyli na przykład musiałam polecić hotel, który jest do tego przystosowany, w którym nie ma schodków, żeby wejść pod górę, który jest obok stacji metra z windą dla osób niepełnosprawnych. I też jak planuję im zwiedzanie Nowego Jorku, to w ten sam sposób też muszę cały czas rozplanowywać to, mając na uwadze fakt, że ona nie może korzystać ze schodów, a to bardzo utrudnia zwiedzanie każdego praktycznie miejsca. Nawet takiego zwykłego Central Parku to może utrudnić zwiedzanie, bo też ona nie wszystkie rzeczy będzie mogła zobaczyć, nie wszędzie będzie miała dostęp. No także to jest właśnie ta wielka wada, ale teraz ładnie wyszłam, to Wam pokażę. To jest wielka wada Nowego Jorku, właśnie to takie przestarzałe jakby technologie, przestarzałe rozwiązania, które były nowoczesne wtedy, kiedy Empire State Building było budowane, czyli prawie 100 lat temu. Kolejny dość uprzykrzający życie aspekt życia w Nowym Jorku to brak pralki i pranie swoich ciuchów, bielizny w pralkach publicznych, czyli z innymi ludźmi, z włosami psów i kotów i innych ludzi. Także trochę oblecha, ja już się przyzwyczaiłam, ale nie do pomyślenia po życiu w Polsce. Na początku dla mnie to było, że muszę dzielić pralkę na przykład z całym budynkiem, a najgorzej miałam jak mieszkałam na Bronxie, bo wtedy nawet nie było w budynku tej pralki. To nie z całym budynkiem, a z całą dzielnicą Bronxu dzieliłam tą jedną pralkę, także auć. To jest na pewno słaby aspekt życia tutaj. Kolejną rzecz, którą mam na liście, to jest duży pośpiech i dopiero po przeprowadzce na Florydę zorientowałam się, jak bardzo się wyluzowałam ostatnio. W sensie jak już tak nie ganiam, jak ganiałam wcześniej. Już wystarczyły mi 2 miesiące na Florydzie, żeby po prostu tego się lekko oduczyć, że już nie muszę gonić, że nie szkodzi, że mi odjedzie ten pociąg, wezmę następny. Kolejny aspekt utrudniający życie jest taki, który miałam w sumie też w Rzymie, jak mieszkałam. Mianowicie ilość turystów, ilość osób wokół, taki wieczny ścisk i trzeba po prostu też tutaj jednak mieć się na baczności, zawsze starać się kontrolować sytuację wokół Ciebie, co się dzieje, bo po prostu nie jesteś w stanie, musisz być bacznym po prostu, bacznie uważać na to, co się dzieje, żeby Ci tu nie to, że kradną dużo, bo nic mi na przykład tutaj nigdy nie ukradziono, ale trzeba jednak uważać, czy ktoś, nie biegnie z jakimś złym zamiarem, czy ktoś, nie leży gdzieś tutaj obok Ciebie jakiś bezdomny, ktoś Cię nie próbuje złapać, coś Ci wyrwać. Trzeba po prostu być takim dosyć tutaj bacznym i zwracać uwagę na swoje tutaj otoczenie. Trochę bardziej niż na pewno w innych miastach, aczkolwiek w Rzymie też były ściski, też trzeba było się przyciskać przez ludzi, a i tam pewnie więcej kieszonkowców niż tutaj. Akurat stoję z fajnym tłem One Park Avenue z flagami amerykańskimi, nie wiem czy widać, ale słuchajcie, mam ostatnią rzecz na liście, już czytam co to jest. Ostatnia rzecz, o której chcę dzisiaj powiedzieć, że sensory overload, czyli takie sensory overload to jest w sumie jeden z symptomów też autyzmu i to jest kwestia bycia w za dużej ilości czegoś, jakiegoś bodźca. Albo to może być dźwięk. W moim wypadku to jest dźwięk, dlatego ja zawsze chodzę ze słuchawkami, bo po prostu jest cały czas tak głośno od wszystkiego wokół, że ciężko mi się skupić i zaraz mam ból głowy albo
albo po prostu muszę iść sama do pokoju, gdzieś odpocząć, nie jestem w stanie funkcjonować. Jak cały dzień spędzam na przykład w mieście bez słuchawek, to później wieczorem mam takie przeładowanie, że nie można ze mną rozmawiać, nie jestem w stanie odpowiadać na pytania. Po prostu muszę pobyć sama ze sobą, bo tak dużo tych bodźców dźwiękowych było. Ale oprócz bodźców dźwiękowych są też bodźce wizualne. Co chwilę jakieś mrugają światełka, co chwilę czujesz różne zapachy. Chociażby tutaj sobie stanęłam, a tam migają światełka tego traka z jedzeniem meksykańskim i od razu też czuję w tym momencie na przykład mięso. I tak chodzisz sobie po ulicach, latem na przykład czujesz mocz, niestety, ale nie ma tutaj wystarczającej ilości toalet i po prostu od tych wszystkich psów, z tego betonu zaczyna to śmierdzieć, wiadomo, paruje. I też z ludzi, przez to, że właśnie nie ma wystarczająco toalet, to ludzie idą gdzieś w bok, sikają, a później to niestety czuć i w lecie jest właśnie najgorszy taki zapach moczu. Dla tych, co nie wiedzieli, że Nowy Jork pachnie moczem w lecie, to przepraszam, ale niestety tak trochę jest. Także to też trzeba uważać. Właśnie ostatnio też miałam rodzinę, której planowałam wyjazd, tutaj rozplanowywałam i ich dziecko ma autyzm. Spektrum jest na spektrum, prawda? Bo to można mieć mocniejsze, troszkę słabsze, różnie. Każde dziecko, każdy człowiek jest wiadomo inny. No i takim zaplanowałam wyjazd, że ta dziewczynka ma kłopoty właśnie ze słyszeniem, że jak za dużo, za głośno jest wokół niej, to ona się bardzo denerwuje i ma takie ataki. Więc to, co im poleciłam, to oprócz tego, żeby oczywiście też chodzić w takich słuchawkach wygłuszających otoczenie, na przykład teraz też przejeżdża koło mnie jakiś wózek, też jest głośno, w ogóle ulica, wiadomo. Zaproponowałam im, żeby co 2-3 atrakcje szli sobie do parku na chwilę posiedzieć, odpocząć. Bardzo zadowoleni są z tego pomysłu, także w ten sposób im to rozplanowałam. Także da się tutaj, jak najbardziej da się tutaj mieszkać, żyć. Na wakacje jest super tutaj przyjechać. Natomiast tak po prawie 9 latach życia tutaj, dla mnie to już był czas na zmianę. I na dzień dzisiejszy, po 2 miesiącach, jestem bardzo zadowolona z tej zmiany. Was zapraszam serdecznie do Nowego Jorku. Jak tu mieszkacie, to napiszcie w komentarzach, czy zgadzacie się z moimi opiniami, czy nie, czy o czymś może zapomniałam. Pamiętajcie, kocham Nowy Jork, to jest mój drugi dom, pomimo tych wad, a nie, że przeszkadzały mi one na tyle, że miała się stąd wyprowadzać, czy żebym nie lubiła tego miasta. Absolutnie nie. Ilość zalet znacznie przewyższa te pierdołowate wady, o których mówiłam w tym odcinku. Dzięki wielkie, akurat przejeżdża metro, a mi włosy szaleją. Jakbym miała spódnicę, to by mi teraz poszła do góry jak Marilyn Monroe. Także dzięki wielkie za zobaczenie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Polki w Ameryce na moim kanale. W weekend, jak zawsze w niedzielę, krótki odcinek z serii Storytime. Do zobaczenia, na razie, pa!